Surat ma ulun Ibrani. Ibrani pasal 2. Yiru sababni takam harus itegei mansing hang kawan ajaran sa haut renge takam, nampan takam ada nanan kapirsayaan takam. Kawan pesen sa haut natahampe daya kawan malaikat ma datu nini takam, bawilah tuu kapinuu, nelang ulun sa puang narimeni, atawa puang ngalut nuuni, sagar nahukum manyu kalagawini. Maginni andri kasalamatan sa labis tamam teka kawan pesen yiru. Amun takam puang uweng parhatian andri kasalamatan yiru, batantu takam puang sagar lapas teka hukuman. Daya Tuhan sa samambatang iwara kasalamatan yiru, nelang kawan ulun sa dahulu nyanrengeini haut mambukti pikapinuuni ma takam. Kamulek Alatala uma nyantuhun kasaksian kawan ulun yiru, andri ngulah wahai masam kaajaiban, nelang kawan hal sa luar biasa, nelang magi kawan pangamian teka Roh Alatala manyu kabahumeni. Kawan malaikat puang kaiyuh kuasa teka Alatala, nampan marentah dunia wau sahanrian, hanye yiru dunia sa rahat naheu takam yiti. Kabalikanni, hang isa bagian hawuang Surat Barasis nasurat kalayiti: Manusia yiru inun, o Alatala, hampe hanyu hamen ngitung hanye? Manusia ekat manusia tuu eleh, kude hanyu ngitung nelang sayang hanye. Ekat erang pitus hanyu nukas hanye ranah butit teka malaikat. Hanyu ngami ma hanye kadudukan sa mulia nelang nahormat, nelang ngulah hanye bakuasa hang amau ala katatuluh. Nah, amun naantuh Alatala ngulah murunsia bakuasa hang amau ala katantuluh, yiru himat puang uweng sunah isa sa puang hang kapit kakuasaan murunsia. Biar kala yiru, itati takam puang kadinung murunsia bakuasa hang amau ala katantuluh. Labis sanang marauh lagi ulun sa nyanrengei lengan Alatala nelang nampalusni. Salom. Puji Tuhan, terima kasih, anrau iti takam tau panalu lagi, andri aku, Ibu Pendeta Yati Mestini. Takam masuk hawuang renungan harian, naenei hawuang bahasa takam Dayak Maanyan. Hanye iru hingka Ibrani, kalaan 2, bagi 1 hampe sa ka-9, takam hawuang kurung Minggu Sengsara sa kaenem. Dan judul renungan hanye iru hadiah sa paling wala hingka Tuhan takam Yesus Kristus ma ungkup watni sa parisaya ma hanye. Ineh ambah pulaksanai, ani tata ungkup sa kakasih hawuang Tuhan Yesus Kristus. Surat Ibrani iti ngami kesaksian ma takam ungkup watni tentang kaawe hante mulia mahi tertandingi ni hanye iru Tuhan takam Yesus Kristus. Pampatei, kebangkitan, kenaikanni ma surga, iru sa menjadi dasar iman harap takam ma wuang Tuhan takam Yesus Kristus. Ineh ambah pulaksanai ungkup sa nasinta daya Tuhan Yesus Kristus. Surat ina, surat Ibrani iti, natuju natahampe ma ulun ungkup watni hanye iru ulun Kristen Yahudi sa haut parisaya ma Tuhan takam Yesus Kristus. Namun keadaan-keadaan hang jemaat mula-mula antek iru here hawuang keadaan natekan daya pemerintahan, daya kekaisaran Romawi. Natekan, naaniaya, bahkan setiap andrau here terancam akan nawunu. Daya iru here mulai bapikir akan mulek lagi hanye iru ma ajaran Yahudi atau agama Yahudi sa berpegang teguh andri hukum Musa. Here hamen mulek ma ajaran Musa sa unengan here sambayang hanye iru hang sinagoge. Rasul Paulus erang kaulun rasul sa hamen iwara bujur-bujur, sa bujur-bujur ni ma ungkup wat ni hanye iru ulun Ibrani, ulun Yahudi iti sa haut parisaya andri Tuhan Yesus Kristus bahwa keselamatan iru ekat mitah Tuhan Yesus Kristus takam tau masuk ma wuang kerajaan surga iru. Hanye hamen iwara ma here bujur-bujur bahwa hi Moses iru sendiri pun nutui ma perjanjian baru ma Tuhan Yesus Kristus ekat hanye Tuhan nelang juru selamat pauweng salain. Jadi Rasul Paulus hamen menegaskan iru sabujur-bujur ni, iwara sabujur-bujur ni andri ungkup wat Tuhan. Ulun-ulun Ibrani iti mahir irani naun mulek ma wuang lingkup hukum Musa, sambayang beribadah lagi ma wuang sinagoge. Naun haut manjadi ungkup Tuhan sa haut natewuh daya Tuhan Yesus Kristus hawuang pengorbanan ni hang amau kayu salib. Ira ni haut tunrak hayaru intu nyalamat takam marunsia. Secara istimewa ma ungkup wat ni sa parisaya ma hanye. Jadi pausah mahir irani naun mulek ma aturan-aturan hukum Musa iru. Daya Tuhan Yesus Kristus haut menggenapi katuluh ni. Ekat parisaya ma hanye takam memperoleh keselamatan sa sejati iru. Ineh amah ungkup wat ni, ungkup wat Tuhan Yesus Kristus sa nakasihi daya Tuhan Yesus Kristus. Surat ma jemaat Ibrani iti natulis kira-kira taun 60 hampe sekitar 62 Masehi. Memang naan pertentangan hang kawan ahli-ahli kitab. Naan sa percaya bahwa sa nulis surat Ibrani iti bujur-bujur hi Rasul Paulus, tapi naan pada sa ngantuh lain Rasul Paulus. Ekat tulisan-tulisan ni memang mirip. Ineh amah pulaksanai sa kakasih hawuang Tuhan Yesus Kristus, namun nasepakati bahwa eau surat inti ajaran hawuang surat Ibrani iti memang senada andri surat-surat Rasul Paulus lain, sehingga katuluh pada kawan ahli tau narime dan menyepakati bahwa memang Rasul Paulus sa nulis surat hanye iru Ibrani iti ma kawan ungkup Tuhan, ulun-ulun Yahudi sa haut percaya ma Tuhan Yesus Kristus, tapi masih rangru inun mulek hanye iru ma kapirsayaan here, hanye iru berdasarkan hukum-hukum Musa, sambayang hang sinagoge, atau here bujur-bujur parisaya andri Tuhan Yesus Kristus satu-satunya atau ekat ni juru selamat ma takam marunsia sehingga takam tau masuk ma wuang kerajaan surga. Hindra lagi Rasul Paulus hamen menegaskan ma ungkup wat ni ulun-ulun Yahudi, ulun-ulun Ibrani iti bahwa Tuhan Yesus Kristus leh ekat Tuhan nelang juru selamat dan puang usah here rangru, puang usah here ragu-ragu lagi. Mitah Tuhan Yesus Kristus keselamatan iru haut nasadia. Judul renungan harian takam iti hanye iru hadiah sa paling wala hingka Tuhan Yesus Kristus ma ungkup wat ni sa parisaya ma hanye. Hadiah sa paling hante iru haut nasadia daya Tuhan Yesus Kristus hawuang pengorbanan ni hang amau kayu salib. Numpahan darah ni sa kudus iru. Sehingga andri pampate kebangkitan ni hanye haut nyadia keselamatan, hadiah sa luar biasa ma takam. Nah, itati pakai perenungan takam hawang masa sengsara sa keenem iti. Minggu die takam akan memasuki sengsara sa kapitu udi iru Jumat Agung dan Paskah. Takam kirani hayu bujur-bujur narime hadiah sa paling wala bangat wala hingka Tuhan takam Yesus Kristus iru. Hanye iru keselamatan sa haut nasadia ma takam. Mara takam mengucap syukur atas keselamatan sa luar biasa sa haut nasadia daya Tuhan Yesus Kristus ma takam iru. Andri takam bujur-bujur baatei maeh andri katuluh ulun, andri sasameh takam ungkup, andri Tuhan, rajin sambayang, dan pada senantiasa hamen rindu untuk terus ngami persembahan-persembahan atau parapah sa paling maeh hingka welum takam. Hanye iru welum takam iti hampe penah-penah dunia iti sa singkat. Ya, Pemazmur 90 ayat sa bagi ni sa ke-10. Welum takam ha dunia iti era itus ai. 70 taun, amun takam gagah hampe 80 taun. Nah, andri waktu sa masih sisa, masih rahasia iti, takam kirani bujur-bujur narime hadiah sa paling maeh hingka Tuhan Yesus Kristus, hanye keselamatan sa kekal iru. Andri cara takam basyukur andri Tuhan, terus welum maeh hawang pamelum takam tiap andrau, hingka andrau ma andrau semakin mirip andri Tuhan takam Yesus Kristus. Biarlah lengan Alatala andrau iti tau menyegarkan takam, mengingatkan takam bahwa Tuhan takam Yesus Kristus haut ngami hadiah sa paling wala ma takam dan mara takam tau nyamut ni bujur-bujur andri syukur, sukacita, terima kasih hawang pamelum takam andrau lepas andrau, bahkan mampu menjadi pelaku-pelaku kebenaran firman ni iru ngalut lengan watni hang pamelum setiap andrau sebagai ungkup watni sa nasinta daya ni sa haut natewuh ni andri lunas hawang ira Anak ni Tuhan takam Yesus Kristus andri kebangkitan ni sa haut natarime narayakan daya takam. Tuhan memberkati firman ni, memberkati takam katuluh ungkup watni. Amin. Mara takam isa hawang laku dua. O Ambah sa hawang surga, Ambah hawang Tuhan Yesus Kristus. Hanyu tuu-tuu, hanye iru terus andri lelu sinta nu ngagalan kami ulun marunsia ungkup watnu. Andri setia, walaupun kami hene puang setia ni andri hanyu Tuhan. Terima kasih pada atas kasih kemurahan, kekuatan, kesehatan, umur panjang sa terus naanugerahkan daya Tuhan ma kami katuluh ungkup watnu hang awe pun ungkup nu saat iti hanye iru muneng, muku muneng. Terima kasih atas lengan watnu andrau iti Tuhan. Bahwa mitah surat Ibrani kalaan sa karueh bagi ni sa kaisa ampe sa suwei. Kami tau nauruk ajar mitah hanye iru lengan watnu. Bahwa mahi lain Tuhan elang Juru Selamat wat kami ungkup watnu. Hanye iru Tuhan kami Yesus Kristus iru Tuhan nelang Juru Selamat kami sa haut matei, haut bangkit. Dan saat iti maharung hang tuwi kawan Alatala. Sa terus baya andri kami setiap andrau hawang pibayaan Roh sa Barasih. Meteraikan Tuhan, kawan kebenaran-kebenaran firman nu sa tau nasanrengei daya kami ungkup setiap andrau. Ambah hang surga, Ambah hang Tuhan kami Yesus Kristus. Tuhan akan terus memimpin katuluh kami sidang jemaat nu hang awe pun berada, hanye iru ungkup watnu sa haut natewuh daya Putra Tunggal Tuhan kami Yesus Kristus iru. Tuhan memberkati kami andri kekuatan, andri kesehatan, umur panjang. Tuhan terus ibaya andri kami daya hanyu adalah Allah sa Immanuel iru. Inun pun keadaan kami, keadaan keluarga rumah tangga kami, keadaan kekuatan kesehatan kami, pagawian kami. Kami hamen nyarah itu hawang kasih pimpinan berkat hingka Tuhan kami Yesus Kristus. Tuhan nelang Juru Selamat kami. Kami nyarah ungkup watnu hawang sukacita here Tuhan, hawang keberkatan pamelum here. Baik iru hawang pertambahan hanye iru umur here hang wulan Maret iti, pada hawang merayakan ulang tahun pernikahan here atau inun pun anrau-anrau penting wa sidang jemaat nu. Atas ni kami mengucap syukur ma hanyu Tuhan. Tarima kasih. Daya hanyu leh sumber berkat kasih karunia nelang kemurahan nelang anugerah iru. Hawang pamelum kami Tuhan, hanyu terus nyadia kawan sa maeh ni. Tuhan kami Yesus Kristus, Amah hawang surga, Amah hawang Tuhan kami Yesus Kristus. Biarlah Tuhan terus memberkati katuluh kami hamba-hamba watnu, pelayan-pelayan watnu, kami katuluh pendeta hang kawasan Resort GKE Tamiang Layang iti, kawan vikar, kawan PPL, dan katuluh sa ambil bagian hawang melayani pagawian manu sesuai dengan talenta karunia sa haut naanugerahkan Tuhan ma here. Tuhan menguduskan kami. Tuhan terus memakai mengurapi kami hawang kuat kuasa Roh Kudusmu sehingga mampu hanye iru melaksanakan tugas tanggung jawab kami melayani pagawian wa Tuhan hang penah-penah dunia iti. Hawang kuasa kasih Tuhan kami Yesus Kristus, kepala gereja sa esa, gembala kami sa agung, kami ngampamai syafaat kami anrau iti dan pada haut ngajar kami sameh-sameh laku dua. Amah kami sa hawang surga, ngarannu isa barasih, ware karajaannu hawi, kabahumenu jari, kala awe hang amau surga kairu pada hang amau tane. Ami ma kami anrau iti nakuta sukup. Ade ngene kami mawang tingkes nelang parija, sanepah kami tika pikurun. Daya watnu naan kuasa, pihante palus kalalawah. Amin.